Bwalo lalikulu, High Court, mu mzinda wa Lilongwe lagamula kunena kuti olemekezeka a Richard Chimwendo Banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party, mcp, atulutsidwe ku ndende. Kwa amene simukudziwa, bambo Richard Chimwendo Banda akhala ali ku ndende kuyambira December chaka chatha pa mulandu okuti iwowa ndithu amaganiziridwa kuti akufuna kupha munthu. Ndiye pano ndi pa Nyasa VoiceBox, timanena mobwerezabwereza kuti cholinga chathu pano ndikupereka mpata kuti anthu azilankhulapo pa nkhani za malamulo ngati zimenezi. Ndipo pano tafuna tikubweretseni kulankhula kwa a Comrade Jonathan Phiri amene zikuoneka kuti iwowa sakusangalatsidwa kwenikweni ndi chigamulo chimenechi. Polankhula kwawo akunena kuti kuno kwathu ku Malawi zikuoneka kuti anthu osauka alibe ufulu. Chilungamo kumabwalo a milandu chimakomera anthu olemera komanso anthu andale amphamvu zawo. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, tamvetsera Comrade Jonathan Phiri ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli dziko lino la Malawi, komanso abale ndi alongo amene muli kunja kwa dziko lino la Malawi. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji tsiku la lero? Lero ndi Wednesday pa 14 January 2026, pamene nthawi yanga ikuti 5 minutes past 8 madzulo a tsiku la lero. Muli ndi ine Comrade Jonathan Phiri. Madzulo a tsiku la lero ndikufuna kuti ndiyankhulane ndi inu Amalawi, makamaka Amalawi ake ati Amalawi ake ndikufuna ndiyankhulane nanu ndinu Amalawi osauka. Amalawi osauka amene mangofunikira nthawi imene anzathu andale amene amakufunani nthawi imene akupanga kampeni kuti mwatenge, mutenge voti yanu, mwasiye pa maudindo osiyanasiyana. Akatero akuyiwaleni. Ndikufuna ndiyankhule ndi inuyo. Ndikuyankhula zimenezi chifukwa chachani? Ndikuyankhula zimenezi chifukwa choti pa social media pali zoyankhula zambirimbiri ndikukhuzana ndi kutulutsidwa pa belo kwa Achimwendo Banda. Pali zoyankhula zambirimbiri, akuyankhula anthu zambirimbiri chifukwa chakuti Achimwendo Banda atuluka. Koma ndikufuna ndinene ine pano kunena kuti kutuluka kwa Chimwendo Banda, vuto sa Chimwendo Banda awo ayi, chifukwa Chimwendo Banda awo anali munthu woganizidwa mlandu oti amafuna kupha munthu. So ngati kuli mavuto, ndi makoti athu a dziko lino la Malawi. Tikambe zimenezo kunena kuti mabwalo athu na amilandu kulibe chilungamo. Amalawi, kulibe chilungamo na mabwalo athu a milandu, kulibe chilungamo china chilichonse, makamaka kwa munthu osauka. Chifukwa ndikuti ndifuna ndiyankhule ndi inu anzanga osauka, na kwa inuyo amene mulibe kena kalikonse ndi chabwino china chilichonse. Mabwalo a milandu a dziko lino na makoti a dziko lino la Malawi kulibe, kulibe. Mungathe kundivomereza kunena kuti panali loya wina amene anabwera ka 2025 ka 2024, anabwera nkukamba kunena kuti ngati kuli chinyengo dziko lino la Malawi, ngati kuli chinyengo chopsa ndi mabwalo a milandu a dziko linolo la Malawi, kumakhoti kwa majaji athu kuli zinyengo osati zamasewera yayi. Ndiye tikunena kuti munthu wosaukitsitsa sakuganiziridwa mdziko lino la Malawi. Munthu wosaukitsitsa amene mwina wangonamiziridwa kuti agwiririra mwana akuchajidwa mijeti zaka zambirimbiri makakhala kundende. Akuganiziridwa kuti agwirira mwana, mwana ali bwinobwino akupanga zake. Wina akuganizi wandale wina akuganiziridwa kuti amafuna kupha munthu ngati Achimwendo Banda, akuatulutsa pa belo. Mwayiona imeneyo? Oganizidwa ngati Chimwendo Banda kuti amafuna kupha, kuchotsa moyo wa munthu, akutulutsidwa pa belo. Munthu wina amene akuganizidwa kuti amafuna kuba thumba la chimanga, kapena anaba mizimbe, ka anaba nkhuku, lerolo ali pa rumande. Mupite ku Maula Prison. Ndimakupemphani omenyera ufulu, omenyera maufulu anzanga, musamangomenyera maufulu kwa anthu amene ali kunja kuno. Tate tipiteni m'maprison osiyanasiyana mukamve kuponderezedwa kwa anthu osauka kumene kuli m'maprison. Tapitani ku Chichiri, tapitani ku Zomba, tapitani ku Maula, tapitani ndende zonse za dziko lino mukaone anthu osaukitsitsa amene akuponderezedwera. Kumakhala munthu pa rumande mpana 3 years, 2 years ali pa rumande munthu, mva, ali pa rumande munthu. Lero munthu wina mwandale otchedwa Chimwendo Banda ungokhala nthawi yochepa. Koma othamanga ambiri, munthu munthu uyu akuphedwa ufulu, munthu uyu mwakuti mwakuti, zokamba zambiri mbiri, zokamba zambiri mbiri, pamene nkhani ngati yomwe ikanakhala ngati kuti yamugwera munthu osaukitsitsa ngati inu ndi ineyo, anthu osauka, mwina tikanaferanso ku prison komweko, tikanafera komweko. Ifeyo anthu osaukitsitsa timangofunika ndi anthu olemerawa, anthu andale, nthawi imene akupanga kampeni kuti tikasankhe, tiasiye maudindo osiyanasiyana adzitinzunza. Ife timafunikira nthawi imene akufuna kuti anthu tiasankhe, Nthawi imene akufuna kuti anthu tiasankhe, kenakono tikasankha maudindo aja azitinzunza, tizivutika. Ndimene ife timafunikira anthu osauka. Mwayiona? Ndiye chitsanzo nditi mupite maprizoni mukaone, mukaone imene akuzunzikira anthu, milandu yongoganiziridwa yoti sinafufuzidwe, koma anthu akuti zaka zambirimbiri ali maprizoni, osapitanso pa khoti kuzengedwa mulandu. Makhoti athu a dziko lino la Malawi adaola. Akuluakulu, ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi anzanga okondedwa, mfundo inde kupita ka kolemera, ka osauka, ka mdindo, ka si mdindo, ndikufuna ndinene kuti khalidwe imene likuchitikali likakhala kuti likupitirira, dziko la Malawi lidzakhala losaukitsitsa mpaka nakalekale, mpaka nakalekale. Chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti makamaka kwa inu anzathu andale, anzathu andale amene maudindo osiyanasiyana, mungathe kuba olo 5 billion misonkho ya Malawi, mungathe kuba olo 2 billion ka 10 billion misonkho ya Malawi, mmadziwa kuti olo zidziwike animanga ndikatuluka fa makoti athuwa ndi makoti owola, majaji ake ndi anthu azipupu, mmadziwa kuti ndikatuluka. Akuluakulu, pazifukwa izizi zimene ndikukuwuzanizi, dziko lathu lino la Malawi lino mpovuta kuti lidzatukuke, mpovuta kuti lidzafanane maiko ena. Choyambirira, ngati tikufuna dziko lathu lino lidzatukuke, lidzafanane ndi maiko ena nkhani zachuma, tiye tithaneni, tipeze njira zothana ndi katangale m'makoti mwathumu. Amakhoti dziko lino akakhala apeza njira kukhazikitsa malamulo abwino othana ndi anthu akatangale, makamaka mboma, kuthana ndi katangale makamaka amene amachitika akapalamula milandu anthu olemera, dziko lathu lino lidzakhala la mkaka ndi uchi, lidzakhala dziko losiririka komanso lotukuka, lachitukuko dziko lino. Koma lero anthu andale amangoba amene angabere, awo nkaba, tikachoka mbomamu akanimanga 3 days ka 5 days, basi ndikatuluka, masapota anga akanena ati munthu mukummanga chifukwa cha ndale, mtuluseni. Nditi masapota aja akabwera ngowapatsa 5000 5000, 2000 2000, basi umakamaka mulalo otsekeredwa munthu kusero kuja, ndikumakamba iyayi, mwamanga munthu pa chifukwa za ndale, chikhalireni munthuyo ndi mbava anabadi. Akuluakulu, tiye tikonzeni zinthu izi, dziko ili ndi lathu. Tiye tikonzeni zinthu izizi, tiye tizikonzeni izi, chifukwa ine ndikuziona kuyambira kalekale, kuyambira kalekale. Ndikuti a Bakili Muluzi anali ndi mulandu ukhuza ndi katangale, udatha bwanji? Boma lene labwera anagwiritsa ntchito kampeni la MCP, anagwiritsa ntchito kampeni yawo, ali akhululukira mulandu kampeni. Chikhalenicho ngati Dr. Bakili Muluzi anali ndi mulandu wakatangale, wokuba ndalama za inali misonkho ya Amalawi, anakhululukidwa osabweza ndalamazo. Tatiye tibwereni kuti ndi anthu angati Cashgate inali mdziko muno, kuba misonkho ya anthu osiyana, ndalama zosiyanasiyana mdziko muno, ulamuliro wa Dr. Mai Joyce Banda, unatha bwanji? Lero kuli si mpaka na pano. Tatiyeni tibwereni kuti Dr. Saulos Klaus Chilima, za imfa yawo komanso ndi anthu ena aja anadandaula kuti chilungamo sichikuoneka. And ife takhala tikumva pa kampeni ngati ife masapota, ife a DPP, kuti choyambirira idzakhala kuyendetsa mulandu umene wa Dr. Saulos Chilima, kunena kuti ndi anthu ena aja, kunena kuti idzadziwike kuti chinapha nchani, chifukwa malipoti amene amabwera amatsutsidwa, ngakhale mabishopu a dziko lino akatolika amatsutsa, ngakhale amabungwe ena ndi ena amatsutsa, anthu wamba Amalawi ainu ake amatsutsa, kusonyeza kunena kuti malipoti amabwera aja nthawi ya MCP aja sanali wolondola. Panopo Amalawi amayembekeza malipoti olondola kuti ndege kuti igwe iphe munthu inakhala bwanji. Lero mukulimbana ndi zachimwendo, iye ayita atulutse. Tikuaphera maufulu awo. Iye chana amakhoti akuluakulu Amalawi, Amalawi timatchuka kuti ndife dziko lopa Mulungu. Chilungamo tachisiya kuti? Chilungamo, akuluakulu, dziko linolo timati timatchuka lopa Mulungu, chilungamo tachisiya kuti? Tukamba pa za miyoyo ya anthu, Vice President wa dziko lino Dr Klaus Chilima komanso ndi anthu ena amene anafa, koma mutha kupeza kunena kuti mpaka napano anangokamba kunena kuti a iyayi, ife tili mkatikati mofufuza, kenako tapanga zitamaliza tifuna President akasayinire kunena kuti mphoyenera kufufuza kapena ayi. Nditi kuti ndi funso a President kamene aona kuti mposayenera kufufuza, kuti malipoti amabwera aja, ngakhale ife Amalawi timatsutsa, ngakhale mabishopu Akatolika amatsutsa, ngakhale anthu ena amatsutsa, malipoti amene aja amanena a MCP aja ndiona, mbwere mutiuze dziko ngati malipoti aja aliwona. Ngati siona, tikufuna kunena kuti a DPP chonde, anzanga a DPP, tibweretse choona ku mtundu wa Malawi. Izi nzofunikira kwambiri ku dziko lino la Malawi, ndizofunikira. Uwuso ndi ufulutu wa abale awo a malemu Saulos Klaus Chilima amene amafuna atadziwa kuti m'bale wathu anafa bwanji, ndi anthu ena aja amafuna atadziwa kuti azibale athu aja amene anapita aja, kuphatikiza mpana pilot uja, amafuna atadziwa kuti azibale athu anafa bwanji. Mwayiona, amafuna atadziwa zimenezo kuti m'bale wathu anafa, azibale athu anafa bwanji. Tsopano ineyo pano ngati Comrade Jonathan P ndikuona kunena kuti anthu andali dziko linono samangana, samangana chifukwa chonena kuti kusamangana kwa anthu andale, amadziwa kunena kuti onsewo ndi ofowoka ndipo zochita zawo nzimodzi. Ndiyankhule pano ine kunena kuti anthu andale samangana, amangomangana mwachiphimba m'maso, mwachinyenga aphunzitsi, nzimene amapanga anthu andale. Ife sitinganene kuti aChimwendo anamangidwa, ayi, hayi, chinyenga aphunzitsi, chiphimba m'maso. Ena onse amene akhalako anyamata azikwanje, zomachita kuonekeratu kuti alipo. Tili ndi ma clip amene amachita kuonesa nkhope za anyamata amene amatema anthu kumawotcha magalimoto. Kupita m'makhoti athu a dziko lino akuti a zilibe umboni. Ah, inu, umboni uposesowu, umboni uposewu, zimene zimangoonetsa kunena kuti andale samangana. Olo wina achite choyipa cha mtundu wanji, amadziwa kunena kuti ifenso tikupanga zoyipa, patsogolo azatimanga anthu ena. Tsopano zinazi tikamamva akuti amanga, atsekera, imakhala chimphimba maso kwa ife anthu osauka. Tiye tivomerezeni Amalawi kunena kuti ndendezi anamangira ife anthu osauka, anthu okuba nkhuku, anthu okuba mizimbe, anthu okuba chinangwa minda mwa anthu, anthu okuba thumba la chimanga, anthu okuba dowe, ndi amene anatimangira ndende zimene zija zikuti zikakhalamo. Ndi amene anatimangira ndende zimene zija kuti zikakhalamo. Akuluakulu, tinene mwazoona pano kunena kuti anthu andalewa samangana, amangopanga chinyenga aphunzitsi, amafuna azitipusisa. Palibe wandale amene anamangidwa. Inuyo ndikufuna mundiuze wandale amene anamangidwa ndikutchachidwa mlandu kunena kuti wandale uyu anaba ndalama za Amalawi, misonkho ya Malawi, tacheja zaka 5, nkwakhala kutende zaka 5. Palibe, palibe. Ichi nchifukwa dziko la Malawi likusaukirabe, likusaukira fa anthu amadziwa kuti ngakhale ntaba cha mtundu wanji sitingakhala kundende. Amadziwa zimenezo, amadziwa zimenezo wandale kuti olo titaba maka sitikakhala kundende. Tatene muone maiko amene muli malamulo okhwima ngati ku China. Ku China amene munthu ungompeza ndi katangale akafera kundende chifukwa cha malamulo okhwima ngati amenewa. Taona ni dziko la China amene latulukira dziko lonse lapansi, dziko lolemera dziko lonse lapansi. Chifukwa chani? Lini malamulo okhwima abwino okhuzana kuthesa katangale mdzikomo. Akapezeka samayang'ana nkhope kuti mwana wa ndani kapena uyu ndi ndani kaya ndi ndani, amayenera kukagwira chilango chosonyeza kuti munthuyo ndi wakatangale, wapanga katangale mdzikomo. Dziko la Malawi, dziko la katangale, katangale woyambira mpaka na makhoti, mabwalo athu amilandu mdziko muno, katangale khekha, majaji athu opanda chilungamo mdziko lino la Malawi pofuna kugamula nkhani, ndipo amagamula mbali imene kwatuluka mamiliyoni, kwatuluka ndalama kuti apatse. Koma kwa iweyo munthu osauka, iwe ndine m'Malawi, tili mavuto opsa kwambiri. Kwa basi ifeyo timangofunikira amangotigwiritsa ntchito Pa nthawi yakuti iwo akhale m'maudindo, kuti tatiyeni mukavote, tiye mukavote, tiye mukavote. Koma ngakhale tikagwiritsa ntchito udindo wathu wovota kusankha mtsogoleri, anthu azitsogoleriwo samaonetsa udindo wawo pa ifeyo, kuti ifeyonso nafe anthu osauka tili ndi ufulu. Samaonetsa adindowa, tikasankha kwasiya m'maudindo, samaonetsa kuti ife anthu osauka nafenso tili ndi maufulu. Ndi chifukwa chake tikumapezeka tu malo mandiyemo mpana 2 years, 3 years osatulutsidwa. Anthu andale akungopita kukhalamo masiku ochepa, kenaka akuntulutsa, akuti munthu uyu ndi ufulu wake otuluka pa belo. Kodi nanga munthu osauka amene ali m'Malawi alibe ufulu otuluka pa belo, kapena ofufuzidwa nkhani yake, yonyamuka kupita pa khoti, kuti kumene konso ngati nkotheka apasidwe belo? Izi sizimachitika mdziko muno. Ndiye Amalawi, tiye ndithu tilimbe mtima kuti tili ndi dziko, dziko lomvetsa chisoni, dziko la nkhanza, dziko limene manena kuti ndiopa Mulungu koma siliopa Mulungu ngakhale pang'ono. Tili ndi dziko limene tili ndi azitsogoleri, azitsogoleri akewo amakhala ozikonda okha, adindo ake amakhala ozikonda okha, saganizira ifeyo anthu amene timanyamuka tsiku lokavota mamawa kukatenga kuwasiya pa mpando, samatiganizira. Ndikanakonda kwambiri ifeyo amene ndife amene tili ndi mabungwe osiyanasiyana omenyera maufulu a anthu, tatiyeni tizipita ma prisonimo ndikuwapeza anthu ena amene chilungamo chawo chikusowa, ndikumatenga nkhani za anthu amene aja kuzipusha kuti chilungamo chizioneka mdziko lino la Malawi, chifukwa zisamangokhala kwa anthu okhawa olemera, pamene anthu osaukitsitsa akufumbiratu akuluakulu mpilizoni, akufera ati amwene mpilizoni, mwinanso munthu osalakwa kuti anangomuganizira mwaifa choti alibe kena kalikonse. Akuluakulu, dziko lathu la Malawi ndi dziko timati ndi dziko lopemphera lopa Mulungu, komanso ndi dziko lomvetsa chisoni limene tisayiwale loya uja amene ndamuyiwala dzina, ka 2014, ka 20, ka 2025 anakamba, kati 2024 ka 2025, anakamba kunena kuti ngati kuli zinyengo ka makampani muli zinyengo, ka mwina muli zinyengo, koma makhoti athu muli zinyengo zopsa, muli zinyengo osati masewera. Izi ifenso tili ndi maumboni ochuluka kwambiri kuti makhoti athu asali bwino. Ukangopita ku khoti, nkhani yako ku khoti, iwe munthu osauka ngodzala ndikafera ku prison basi. Ndi zimene zili pano. Koma sindikukamba zimene zikunena kuti alakwitsa kuwatulutsa Achimwendo, ayi, chifukwa ife sitimadziwa za malamulo, koma tikungonena kuyerekezera ndi anthu ena amene ali mapirizoni osaukitsitsa amene akusowa chilungamo chawo. Kodi nanga ngati anthu amenewa mwathandiza bwanji? Anthu ngati amenewawa athandizidwa motani? Ndimapempha kwa ife mabungwe amene si aboma kuti titimene ndi anthu osauka amene akuponderezedwa mapirizoni. Zikomo kwambiri.